Doctor pa thusei chu chom behseh a, keiho chu apat ham kiti an chaidoh in. Kipa umin, nute didi chu amai jouse u akam ahi jengin. Chijeh a nu hi nan kilhonpi ji lou ahi. Na vet dan u hoi hi ati dan khat na khu hung ji lou ahin, hethem utin. Nupi ho sang nungah ho khoh cheh kit uvin. Tu lang langa hi asam ahung sao kit le. Ga lam le kilop di dan khat khom kit in na. Ipi ham asei atoh ho atah atah ti hi akilang in. Nam angailutna le Pathen angailutna hi kitilkhouna lentah in inei uvin. Ken jong ama hinkho study kanei jin aboi dan toh. Hiche na chung chon a chu Pathen thu aboipi kit na. Pathen thusei a kingaicha kit na. Chule na jouse jong chun ama mong mong ti khat hi. Nupi ho didi hin ama na ga tham mai mai le mo dam dam kit ho hin. Chuti tah jong aboina khat ahi. Koima na jinu jong doctor ahin na. Doctor nu kivetsah nge, doctor nu kangaichai ti kam khat jong kija khalou ahi. Doctor pa, doctor pa, um am, hung da ham. Tuni jong chu koi ko ham kakithamsah ding ahi atiuvin. Kimo thamsah sah hih uvin jou le lhep nan lhan te kati ahi. Hia chu ngaichat dan u, tunin jong Pathen thu lung, amaho, Reverend Seiboi ho sei ho hi, Theokari atiu ham, ipi ham khat ati ho ngan chang ajang uvin na. Atamjo hi kihe thei hi. Hijongle phatah tah a ingai le, tuchun kakoma officer khat toh katou le ama chun, chi, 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 chutin aledoh chat chan in, asei u sei chu Bible aholdoh kit in. Ken lekha them ho hin Bible asim man lou, Bible thu ahet lou diu ham kati le. Amahon Pathen thu aha het jo uvin eiho sangin na. Eiho hin i Bible u hi Sunday ni seh seh le kiphong keh a chu atamjo hin. Bible hi sim mun hi poimo mama jeng ahi na. I sim mun ahile Pathen in cha khu eihoupi a, min thu asei ho jong kilatoh thei ahin. Hia chu tunia jong Pathen toh ana kihou mat lou, Satan gal ana sat lou ho hin, hiche Satan gal i sat u, thil hahsa ngah doi lakah u imat ho hi, ahet thei lou ta chu. Iti dan a doi amat uva, thilha amat uva, kau amat uva, akihoupi u ham. Amaho hi thil hou ahi ve itiu le, amaho gel a chu dihchat hita chu. Ahivanga eiho chun, kamelma Satan ahi ti ana kihet jeh a chun nasatah a Satan gal ana kisat na. Adeh deh a gamdang a i um ahile, kol le vai khat chu Pathen nahousah ding ahile, aman ahou lai chu, thilha chu, amasapen a nanodoh angai chu. Nahen louva nanodoh lou le, ama chu Pathen hou naso thei lou ding. Tua kum 20, kum 30 missionary in kache ti ho jong khu, che uva Pathen thu chu asei u ahivanga Pathen mi ahousah thei lou nau chu. Ahi che ahou u, athilha chu ahen thei lou jeh uva chu amatdoh thei lou. Akheh a kikheh hi chu. Ta amin u jong kisei da tan, ti lai dem dem missionary kiti a gamdang a um ho jong khu. Veleu chun kicheh chem in kol khat jong Pathen housah hih lai ve ta. Ahivanga Christmas dunga, Good Friday dunga akou uva, cha donkhompi uva, loi le pai hina koulut uva, lim akilahpi uva, ijat ni Pathen ahou tai ati vang uva, hoiche phat la nahi ji lou pi chu. Ningkum kum masa lang gal kipat masanga jong kei le oi pun laiya, Meitei ho group khat ahung kitol lut uvin. Houbunga chu amin u chu baptisma certificate chu anei u ahivanga khat cha cha ana pengthah lou. Amaho lah molnom a khat pa chu thilha anan bol tan. Kamat u le, kei eihou chu eikhen chin louva, kikhenna kanei hon lou, hitia chu kei hi ka Pathen ahi tapoi, amo atia le, kalunghang a le, kabol ahi. Tah a Pathen hou ho chu alona ji kahepouvin, akicheh lou ho chu, hitia hi kabol u ahi tin kaman hon in akiphong in. Chua chun jan khat chu mi get tobang counseling kabol hon in ahile, Pathen ijat ham katiu le ahepouvin. Baptize iti phat le chan dem kati hon jongle ahepouvin. Phat tah tan kajih hon in kahil hon in cha chun amin den akinungle uvin. Hiti chu ahin, ajeh chu, hiche chu ipi jeh a kasem tile, igal ihet lou jeh u, imelma ihet lou jeh u ahin. Tuni eiho jousen imelma ihet tauvin ahile, thu isei ho hi akimat chat chat jeng tai na. Tuna doctor pan asei jong chu ahet hi chu. Jana pastor Seiboi in asei chu la, Koupuru pa hung jong la phache e. Kaoleng pa hung jong la phache e. Ajeh chu amaho chu ihou hitalou chu, kiman jeh a athuguh ho kidong. Christmas masanga akiphong deh deh chu nal chu la lamkai jouse na het u chu. Kiseidoh nom lou. Na, seidoh nom lou pa kihe nom dehset. Naho lah a mi thum Imphal hung che diu. Na galmi teu toh hung kihou ding. Khat chu number 1, number 2, number 3. Hiche teng chule che hung um ding asei a. Ahile, tu chunga kipa umtah khat testimony neocha khat gajot pa leng. Sareikhong haosapu hi, hilai muna pansa taona manga Pathen tahsan ahi. Christmas masanga hichea Kaolengpa thuphon chu ahet. Christmas masang, Christmas jou le nai dei tai. Na galmi teu toh kiboina khat nanei diu. In le lou tampi hung kihal lha, naboi diu ahin. Naboi pai, naboi pai lou diu chu, Pathen in nalungput nataona uva konin vang hin control intin, ahivanga gal nanei diu ahi ati chu. Hichea chu aman khulanga khu kigottupna nei chat. Haosa ching hi chu, amen. Tunin taonan jong kop mutin. Jan lhan phone an bol in kipa thu an sei. Ama hi ana kigongtup man ta chu. Itona ba vam kati le, nu lam, kakigongtup tauve, olmo hih uvin ati. Lunglhaisel a phone a kakihou hou jeng. Ipi jeh a. Nuisat a jan kah khat na chu ga kipatna, suhgichatna lhang changa chu hin tolmang da tiu hi chu. In ga hal lha da tiu le. Amuna chu Pathen in gollhang pha, VV pha ho ana koi uva, nam sepai ho ana koi. Chat thei talou. Eiho ibolna bang bang uva neh pai pai u chu la. Eiho mite hi, imacha louva mi eiho hin kagel khel lou le. Ikihouto uva chu nam mite khu bol chau tin dou tau te ta, akigo tuni chan a um khalou chu la. Nam sepai ho jong kihouto uva, ikinga ikhat te khu ibol diu tam ta, abol um kha nailou. Veleu chun eigal bol jouse hi amon eibol u chu. Nuisat man a itham u hi chu. Hichea chu Pathen kikum ji chu. Ahi, tuna online a pang hon, Pathen in kangailu uve ti jong ama u. Kanam lhan nai uve ti jong ama u. Vannoi a mi jat na mai ho iti lhan diu ham ati. Pathen lhan nahi na le ba nakham kham a, phone a mi nadem dem dem. Alhan lou ba nei va nei tiu. Eiho vang Pathen eilhan u chu la, amen. Eidinpi u chu la. Ipi thumna Pathen eidinpi diu ahin na. Taona a napanna umna phatna chu Pathen loupina kiphong hi. Melmateu, amaho le amaho kisujum tau chu la. Sepai hon pura koi kon hilanga hi, eimi ho chu guard abol uva, sun khat na chu na, amon in nop tah a ahal uva. Chua chu sepai ho lunghang ta chu la. Chamna kisem a ta na kiguard uva, naho hi aphalou joh nai uve ati uva. Abol chah tau chu la, a ikhat thei talou chu la. Hiche nam mite, Pathen alunglhaina ji chu, Pathen eipanpi ilungthim uva se gel lou chu. Hijeh chun Pathen in eipanpi jiu hi chu. Iti phatmo deh diu vang uva hi. Pathen eilungset u hi. Ti chu kipa thu chomcha testimony tabang. Keini, kei lo japu hi tujing tujan hi. Ajeh chu tujing tujan jong ahi tapon na. November la gal um ding ahi ati ni a pat na chu tuni chan a hi kamut hon nailou ahi. Kalal mong mong hon tan ajeh chu agal jong chu ahung lhung kit tan. Kiging a, kitao a, jan kho, sun kho a. Sun kho, jan kho a, hita chu taona kaman a, kapan hon a. Sat nan tiu le kakituh tuh hon a lang chu khut kangat na katao hon a. Akhulanga jong natao tao ham, i kati diu ham, kajam diu ham, kapan diu ham ta, bu kihon uvin lang jan pung 3 a chu. Bu hon uvin lang nam sepai hon nehsah uvin lang, nunao chapang ho jong hangsan tan pang uvin lang kigutup uvin lang, jan noi in gamla a jamdoh uvin pang uvin Pakai in napanpi diu ahi kati ji hon. Achu phat le chun nute ho chun, akhuti le ong ati kit ji uva. Hita chu in kihal jan deh deh a chu, kakol hon chu kasim le 36. Kol 36 chu kakihoupi hon a kakhovah hon e. Hichea chu kakhovah kei hon in Pathen in eilungset uvin thina manna umlou ding. Kamiteu khat jong Pakai alung kadei, kalhom uve pa kata kakap hon e. Itobang in kian thalgin jongle kati hon in kakap khovah kei hon in. Hitobang news hoilou ija pouvin Pathen ithangvah uvin. Khulanga tahsan ho tampin taona man uva ana ngol uva pan ala oi. Pathen in nam mite khulanga um ho jouse umpina dingin lunggil in taona nakop kit utin. Chule Mawa langa veleu hen gam nom lai jouse hi Kuki chate nitoupiu chu. Nagaland gam khu bang gam hal kol sila, eimi ho chenna kho nom lai ngan chang. Kol a hin ha bol u chu amon jong lai mun a tahsan u chu online a pang u chu. Hia chu inam umna jouse hi kiling ahin na. Mawa langa um ho jong taonan kop kit u hitin. Chule Pathen phattheiboh ichang uvin kagel le loupi kasah in. Kei didi video in sem ho khu atah in kimu hen lang chabi a kichohpeh le kati. Lim kap jong kho them thei uvin. Ka in touna di cham lou, tola kilum a, akap mo kho nom tahtah a, building thupi tahtah ho kapdoh u chu. Thupi thei mong mong, kaga gel le kalungthim a kei in hile o kati. Pathen phattheibohna lhung tan na. Niseh chu vai tou uva, itao til lai uva chu ivom uva igon bat bat u chu na. Ta ithao gam oi ti. BP jong inei gam ta diu katahsan in. Ahile, iga vadoh le, gari jong athah thah, in jong athah thah kisa jeng. Phailei jouse jong ichoh chai tau hu kati. Ipi ni among mong diu ham. Ngamsei in phailei jouse in nansah diu na. Ati khu Pu Ngamsei toh hi jou lou ahi. Phailei jouse kihom in. Nute khat le ni ahung uvin tung kah chun kei jong ihung dong uvin. In mun nahopna chu hoilang ham ihung ti kit uve. A kei chun hoilang in mun kakilah a kahop mong mong dinga. Kanui amo ajah nin na. Pathen haosatna, Pathen phatna chun. Tuna nagel bang bang uva chun lonkhum ding ken jong kadei in na. Nom isah uvin Pathen phattheiboh nei nam sung uva, gisei theilou khop in alunglut in. Ken kurul hi kana jah kha lou, tulai kurul kaha jah chu. Tuithalang kurul khat. Mangsei veng kom kurul khat. Koite kom kurul khat atiu chu. Kurul, kurul hiti kijah jeng. A kurul chu hoiya iti kilah a, hoiya pat a hung dam jong chu lungdon aumin na. Hijongle Pathen in kurul phatthei a eikoi jeh jong Pathen ithangvah uvin. Ha ho ho tin, Pathen eipeh gam u nomtah in mang utin jang utin. Neo tin don utin nomtah hin diu ahi. Pa banga ihung lhun kit nalai diu ahi. Amen. Hiche nikho chu ingah lal tauve. Hallelujah. Hicheng chu hin tin taona himang dinga eikou jeh u chun. Doctor pan idon diu theitui jong anchon Pathen koma lhandohna abonchan kipa thu sei ute. Kakipah uve Hepa. Anom e Pakai. Katao khom, kaum khom uvin. Chihna thepna napeh doctor ho, engineering ho. Ahilou laibi ho jat chom chom a nangin phatthei naboh miching milen milal tampi toh. Kakihou khom jiuvin tunin kanam uva ding katao khom uvin. O Pa, in le lou kihal lha, kidalha, chenna ding neilou genthei chaga tampi toh jong katao khom uvin tuni in. Kanam pumpi uvin Pakai nangin neithupeh jui in hilai a namaicham kabel jing thei uvin nang kathangvah uve. Vannoiya ni 700, ni 800, ni 900 tao umponte Pakai kijom a. Kuki nam mite nalhandohna le nakoudohna, kalamdan nau le nathutep adihna le alamdanna hiche chu ahi. Tuni chan katao khom thei uvin kakipah uve. Nangin namanchah nalhacha ho jong damna napen kakipah uve. Tunin kasopiu Nagaland gam a um ho jong kageldoh uvin. Ukhrul gam a um ho jong kageldoh uvin. Muntina kanam mite umna jouse, Pakai nalhagao vin naumpi ti kamu jeh uvin, hallelujah, nang kathangvah. Loupina nangma hung changin. Kanam miteu dou dinga kigo ho nangin nadonbut ji nai Pakai, hin donbut jingin. Napanpina kangeh uvin. Kanam genthei nau hin kiledoh sah inlang. Kangeh kadei u nangin nalung hile eipe teitei uvin lang. Kanam pumpi uvin lungkhat in pah bangin lungkhom uving katin. Lhagao lama jong khat jong kidalha louvin nakom beh louvinge Pa. Kangaichat u le tuna kanam uvin kataonau ahi. Thilha sanga doi lakau thujona le mattheina le thaneina jong nanga kon ahibouve. Keihon imacha kaneipouve. Galjona jong neipe jing diuvin kataouve. Tuni in Pa nalhacha in hin nathu atilkhouva, nathu a eitilkhouna ban uva, nam mipite dangnouna ding ngailutna in, a-in neipi le man anei it louvin, o, chatui kam khatcha hijongle tin thei tui ahin lauvin, adon jousen dangnouna kanei uva nangma loupina hia, kakingailutnau apunna dingin phatthei neibohpeh uvin tin, tunin kakipat uva pat achaichan kabolkhel, kaseikhel, katohkhel u neingaidam unlang, namin loupina dinga kaseikhah, kabolkhah ho, kabonchauva dia phatthei eiboh tauvin tin, thangvah panpi ngan kabonchau thakhel in Nazareth Jesu minin kahung taouve. Amen. Pathen phatthei bohpiu tin khat khat in kitol utin na, kineh louvin theitui kilah soh kei uvo. Achang lou louvin asum a nakilah thei u ahi.